Амар мэндэ, хүндэтэ харагшад, танай анхаралда ээлжээтэ «Манай саг» дамжуулга. Студи соо Владимир Севрюк. Улаан-Үдэ хотодо Орешковын нэрэмжэтэ амаралгын сэсэрлигтэ бүхэли сентябрь һарада амаралтын үдэрнүүдтэ Буряад Уласай гүрэнэй цирк өөрынгөө зүжэгөө дурадхана. Энэ зүжэг тухай мүнөөдэр бидэ Буряад Уласай гүрэнэй циркын ахамад һоригшо Буянта Цыреновтэй хөөрэлдэхэмнай. Буянта Батоевич, сайн байна. Сайн байна. Нэн түрүүн энэ шэнэ программа тухай хөөрэжэ үгыт даа. Юун гэжэ нэрэтэй программаб, хэды, юунһээ бүридэнэб? Энэ программамнай «Шэнэ» гэжэ нэрэтэй юм, шэнэ программа. Энэ программаяа бидэ июнь соо эхилээ һэмди, постановкануудаа табижа. Энэ программадамнай хадаа шэнэ уран бүтээлэй ударидагша Алдар Санданов гээд Москва хотоһоо нютагаа бусажа, энэ манай циркын уран сайханай бүтээлээ тала абажа, тиигээд шэнэ хореограф, бүжэгэй багша Чингис Техеев. Тиигээд бидэ гурба һуужа, ямар номер шэнэлхэб, ямар номер шэнээр хэхэб, ямар шэнэ номер хэхэбибди гэжэ тиимэ асуудалнуудые бодхоожо, гурбуулаа һуугаад, энэ мүнөө «Магия под куполом» гэһэн Орешковын парк соо 80 хубимнай шэнэ номернууд гээшэ. Шэнэ номернууд хэдээрээ юм бэ? Шэнэ номернууд гэхэдэ шэнэ костюм, шэнэ ондоо трюгүүд, акробатууд хүрэнэ барина, тэрэ тэндэ хуу жонглёрууд, обручи, сахарик гээд обручи, баһа шэнэ басаган оронхой, мүнөө дуэт болонхойбди, тиигээд агаарын гимнастика, гурбан номер, баһа хоёр шэнэ басагад ерэнхэй, тэрэ басагаднай хадаа манай колледж искусствын оюутад гээшэ. Би өөрөө колледж искусствда баһа һоригшоор хүдэлдэгби, багша. Тиигээд һайн, һайн, шанга гэхэ юм гү, акробат басагадуудаа циркдэ ажалда абадагбди. Хоёрдохи курсһаа. Тиигээд мүнөөдэрмнай хүдэлдэг. Ерэжэ харахадань ехэ һонирхолтой байха. Бүхэдөө энэ зүжэгтнай хэды номерһоо бүридэнхэйб? 11 номер. Тиигээд нэгэ саг 20 минута соо болодог. Тэндэмнай хадаа баһа манай клоунууд бии. Клоунууднай дүрбэ-таба дахин гарадаг. Баһа хуу шэнэ, клоундай реприза гэдэгбди. Хуу шэнэ, баһа хуу шэнэлэнхэй костюм. Сэхынь хэлэхэдэ, хуу шэнэ программа. Ерэжэ харахадань ехэл һонирхолтой байха. Хүнүүд мүнөө уже, мүнөө дүрбэ дахин тоглоод байнабди. Манай хүнүүд хараад ехэл һонирхолтой гэнэ. Юундэ газар Орешковын нэрэмжэтэ амаралгын сэсэрлиг бэ? Юундэ ондоо газар шэлээгүйбта энэ зүжэгөө харуулхаяа? Тэндэ хадаа 2007 ондо циркэмнай майхантай болоо һэмди. Тиигээд тэрэ майхан соогоо бидэ арбаад гаран жэл соо хүдэлөөд, тэрэмнай юун гэхэ юм, тэрэ хуушараад, по технике безопасности уже тэрээн соогоо бэлэдхэл юумэ, тоглолто юумэ хэжэ шадахаа болёод байгаабди. Тиигээд энэ 5-6 жэл соо бидэ хадаа өөрынгөө тоглохо ордон үгы, ходол театрнууд соо ябажа, хүдөө гараха, хүдөө гаража тоглохо, Буряадһаангаа саашаа гарадаг байгаабди, Москва. Нютагтаа энэ һүүлшын 2 жэл соо нютаг дээрээ, Улаан-Үдэ дээрэ ехэ тоглолто үзүүлээ харуулаашьегүйбди. Тиигээд мүнөө жэл май һарада манай дарга Түдэб-Бат Намакуевич Барнаул хото ошожо, шэнэ майхан абажа. Тиигээд мүнөө энэ июнь, июль хоёр һара соо шэнэ майханаа табяа гээшэ. Тиигээд тэрээндээ зорюулжа мүнөө үшөө ноябриин 10-да манай гүрэнэй цирк хадаа 25 жэлэй ойн баяр болохо гээшэ. Тиигээд тэрэ 25 жэлэйнгээ ойн баярта зорюулжа энэ программаяа бидэ шэнээр хэжэ, энэ мүнөө бүхы буряад арад зондоо үзүүлжэ байна гээшэбди. Бүхэдөө энэ программадатнай хэды хүн хабааданаб, хөөрэжэ үгыт даа. Ну, тайзан дээрэ хэды хүн байхаб, тайзанһаа гадуур үшөө хэды хүн ажалланаб, тэрээн тухай хөөрэжэ үгыт даа. Буряад циркдэ 25 зүжэгшэд хүдэлдэг. Тиихэдээ мүнөө Москва хотоһоо Дворецкий гээд гэр бүлэ, нэгэ гоё һайхан номертой юм, тэрэ номертойнь мүнөө буряад циркдэ урилгаар ерэжэ, маанадтай хүдэлжэ байна гээшэ. Тиихэдээ манеж дээрэ эгээ ехэнь 16 зүжэгшэд гарадаг. Нэгэ номерто. Тэрэмнай хадаа групповые номера болоно гээшэ. Скакалка, дээс дээрэ үһэрдэг, подкидная доска, акробаты. Тиигээд дорожка акробатическая. Тэндэ эгээ ехэ тэрэл гурбан номер, групповые номера гээшэ. Тиигээд бэлэдхэл хэр ябажа байнаб, циркын зүжэгшэн хэр энэ юундэ бэлэдхэб, хөөрэжэ үгыт даа. Хайшан гээд бэлэдхэб, тэрээн тухай тодорхойгоор. Тиигээд бэлэдхэлнай, ну, бодоод үзэхэдэ, мүнөө 25 зүжэгшэдэйбди, тэрэмнай бага гээшэ, ехэ бага. Тэрэ нэгэ зүжэгшэн дүрбэ-табан номерто гарадаг юм. Тэрэмнай хадаа циркын юугээр абаад үзэхэдэ, ехэ юун гэхэ юм даа, буруу гэхэ юм гү. Но буруу бэшэ юм ааб даа, но нэгэ хүн нэгэ номероо хээд ябаа һаа, тэрэ номернай хүгжэлтэй байха гээшэ. Ерээд, 2-3 саг тэрэ номероо ганса бэлэдхэл хээд ябаа һаа, тэрэ номернай, юун гэхэ юм даа, бүхэн суутай болохо гэжэ һанадаг би. Тиигээд юун, зүжэгшэднай үсөөн байхадаа, ехэ хүндэ байдаг юм. Нэгэ номерто нэгэ 30-40 минута анхаарал үгөөд лэ, ондоо номерто ошодог. Үгы, нэгэ номероо хээд, нэгэ 2-3 саг соо бэлэдхэл хээ һаань, тэрэ номернай үшөө хүгжэжэ, үшөө үндэр гоё болохо гээшэ. Тиигээд тиигэжэ мүнөө тиигээд лэ 25 зүжэгшэдтэй тиигээд лэ оролсолдожо байдаг лэ даа, тиигээд. Тэрэ мүнөө баһа юугээрээ муу гэхэдэ, травма байна гээшэ, а? Аюултай юм болоод, тэрэ нэгэ зүжэгшэмнай нэгэ һараар, хахада һараар гээд гаршадаг юм. Бэлэдхэлээшье хэжэ шадахагүй, тиигээд лэ тэрэ хүнээ хүлеэгээд һуухаш. Ондоо хүн тэрэ номероо хэжэ шадахагүйбди. Тиигээд зүжэгшэдэмнай юун, 50-60 зүжэгшэд байгаа, тэрэмнай буряад циркдэ һайн лэ байха байгаа, тиигээд мэдэхэгүй, тиигээд тэрэмнай хэзээ тиимэ рабочий, юун гэдэг, рабочий. Кадры. Кадры, аха. Ородоор хэлэбэл, аха. Бии болоо һаань лэ, һайн лэ байгаа гэжэ һанадагбди ходо тиигээд. Мүнөө энэ зун манай колледжһоо табан зүжэгшэд бии болоо. Табан оюутад дүүргэжэ, түгэсхэжэ колледжые, манай циркдэ ерээ юм. Танай циркдэ хүдэлхын түлөө ямар мэргэжэл оюутан бэедээ шэлэхэ ёһотойб? Хөөрэжэ үгыт даа, тэрээн тухай тодорхойгоор. Тиимэ юун бии гү, ородоор хэлэбэл специальность манай Буряад Уласта? Манай цирк, буряад цирк бии болоһоор 25 жэл боложо байна. Тиигээд энэ би хадаа өөрөө эгээ түрүүшын оюутаниинь болоно гээшэб циркдэ. 96 ондо минии буряад лицей-интернатта һуража байхада, гурбан монгол ерэжэ, Майдар Хайдапович Жапхандаев гээд дүрбэн хүн ерэжэ, маанадые бүхы интернатһаа дууһан суглуулжа, спортзал соо шэлэжэ абаһан юм. Тиихэдээрээ 96 ондо 90 хубиниинь буряад лицей-интернадай һурагшад байгаа юм. Тэндэһээмнай суутай хүнүүд гаранхай, тэрэ Имин Цыдендамбаева, Баярма Зодбоева мүнөө Америкада Цирк дю Солейдэ хүдэлжэ байна. Лили Жамбалова. Циркын зүжэгшэн болохын түлөө юун хэрэгтэйб гэхэдэ, юун, уран. Одоо бэеэ һорихо хэрэгтэй, тиимэ гү? Но, бэеэ һорихо даа, юун гэхэ юм даа, тамиршадһаа абаа һаа гоё һайн байдаг юм. Тиигээд уян, сэбэр, үндэр, туранхай. Аха. Тиигээд одоо нэгэ эдеэ хоол эдихэ ёһотой, тиимэ гү? Но, бүдүүн болохын түлөө, одоо нэгэ формадаа байхын түлөө. Тиигээд, но, хэлэдэгбди, зүжэгтөө ходо юугээ, жэнгээ хаража байгты. Тиигээд баһал өөрын юунһээ юм ааб даа, тиигээд. Баһа өөрөө тарган, муухай, үһөө һамнаагүй гээд тайзан дээрэ гараад ябахада баһал муухай юм ааб даа. Тиигээд зүжэгшэн хүн өөрөө өөрыгөө хаража ябадаг юм ходо. Тиигээд үгы һаань тээ бидэ ахамад артистнар хуу, залуушуулда хуу хэлэжэ байдаг. Иигээд, иигээд, Тиигээд, иигээд, иигээд лэ. Энэ зүжэгтөө костюмуудые яажа бэлдээбта, тэрээн тухай хөөрэжэ үгыт даа. Оюулаа гүт, байгаа гү, тэрээн тухай тодорхойгоор. Но, костюмуудые Эрхүү хото руу захяаһан. Тиигээд зарим юумэ Улаан-Үдэдэ оюулаа. Мүнөө минии һанаад үзэхэдэ, тэрэ уран бүтээлэмнай шэнэ ахалагша ерээд, бүхы юумэ ондоогоор хэжэ байна. Өөрөө хадаа циркын, өөрөө 20 гаран жэл циркдэ Москвада хүдэлөөд, тэрэ ухааниинь ондоо гээшэб даа, тэрэ буряад, ну, цирк тухай мэдэнэ. Яагаад костюмаа оёхоёо, яагаад реквизит хэхэеэ. Тэгээд мүнөө хадаа юун гэхэ юм даа, шэнэ маяг оруулаа, шэнэ ухаа оруулаа гэхэ юм гү, тэгээд нэгэ бүлэг болоод хүдэлжэ байнабди мүнөө. Тиигээд үшөө энэ зүжэгшэдтнай ямар нэгэ һонин тоглолто байхаб, номер байхаб, тэрээн тухай хөөрэжэ үгыт даа. Бүхы номернууднай, минии һанахада, бүхы номернууднай һонин. Юундэб гэхэдэ, манай, бидэ хадаа буряадайнгаа ёһо заншал, энэ буряад циркдэ нэгэ циркээрээ гээд үзүүлнэ гээшэбди. Тэндэтнай хуу, тэндэмнай стрелы гээд акробатический номер байха. Тэгээд тиихэдээ дорожка гээд ород хүгжэм доро, баһа тэгээд эвенки, ородууд, буряадууд, эвенки, бүхы буряад уласта байдаг арад зондо зорюулжа иигээд энэ программа яаха юм. А нэгэ хэдэн тоглолто үнгэрөө, тиигээд харагшад юун гэжэ хэлэнэб, энэ зүжэг тухайтнай хөөрэжэ үгыт даа. Но, байһан харагшад. Байһан харагшад ехэл гоё гэнэ, һонирхолтой. Тэгээд түрүүшынгээ, сэхынь хэлэхэдэ, түрүүшынгээ тоглолтодо хуу тэрэ юун гэхэ юм даа. Яаралтай байгаа гү? Үгы, үгы, тэрэ манай соёлой, но, өөрынгөө танил хүнүүдые дуудаа һэмди зорюута. Тэдэмнай хаража, тэгээд манда тэрэ алдуу гэхэ юм гү. Алдуунуудыемнай хуу хэлээ, тэгээд бидэ уже хоёрдохи тоглолтодоо уже хуу юумэ тэрэ хэлгээд, баряад, заһаад. Мүнөө үшөөл гоё, ну, суббота, воскресенье тоглоод, понедельникта юунүүд, артистнар амардаг юм, тэгээд лэ дүрбэн үдэр үшөөл тэгээд бэлэдхэлээ хэдэг гээбди. Тэгээд энэ дүрбэн үдэр соогоо бүхы юумэ, хэлгэхэ юумэ хэлгээд, һайн юумые үшөө һайн болгодог. Тиижэл байдаг лэ даа. Энэ циркын мэргэжэл юугээрээ һонин, юугээрээ гоёб, тэрээн тухай хөөрэжэ үгыт даа. Юундэ та энэ, би юундэ энэ цирк руу ошооб гэхэдэ, энэ циркдэ акробат хүн хүдэлөөд, 15 жэл хүдэлөөд пенсидэ гарадаг юм. Тэрэнэй түлөө ошоо гүт? Тэрэнэй түлөө гэхэ юм гү баһа. Тэгээд, ну, үзэхэл гэжэ ерээ һэн даа. Тэгээд ерээд нэгэ хоёр-гурбан һарын турша соо ехэ досоомни таарагдаад, тэгээд мүнөө болотор хүдэлжэ байна. Мүнөө 25 жэл, та, 29 жэл циркдэ хүдэлжэ байна. Тиигээд циркдэ хүдэлхэдэ амаштай гэдэг, ородоор хэлэбэл, травма болодог, тэрээн тухай хөөрэжэ үгыт даа. Тэгээд энэ агаарын гимнастика лэ эдэтэл юм ааб даа. Тэрэ айгүйн түлөө энэ артистнарнай үдэр бүхэн бэлэдхэл хэнэ гээшэ. Энэ агаарын гимнастикнай нэгэ сагай турша соо бүхы тэрэ үгэдээ 10, 20, 30 удаа туршажал, энэ, тэгээд лэ манеж дээрэ гарадаг юм. Юугээрээ үшөө һайн бэ гэхэдэ, тэрэ энэ мүнөө хадаа, мүнөө сагта манай оюутад энэ колледж искусств һурадаг гээшэ. Тэдэмнай хадаа һайнуудынь шэлэжэ бидэ абахадаараа, тэдэмнай шууд салинтай болодог юм. Тэгээд стажынь ябажа эхилхэ. 16-тай хүн юһэдэхи классай һүүлээр, юһэдэхи классаа түгэсөөд ерээд, колледжтэ һуража байхадаараа ажалда ороод, одоо һанаад үзэгты, 30-тайдаа уже пенсидэ гаранхай байна. Ямар гоё юм. Тэгээд тэрэ 15 жэл соо гайтал юм болодог гээшэ тэрэ. Баһал травма абахабди, тэрэ ородоор хэлэхэдэ травма, травмоопасная профессия гээшэл даа. Ехээр травма абахын тулада, абахагүй гээ һаал тэрэ ерээд разминка хэнэбди, тэрэ бэлэдхэлээ хэхэдээ, разминка, акробатика. Тиигээд лэ 2 сагай турша соо разминка, акробатика хээд, бүгэдөөрөө тэрэ номертоо тарадаг юм. Тиигээд номерой ахалагша гэжэ байха, тиигээд лэ тэрэ номеройнгоо ахалагшада тэрэ иимэ иимэ хэгты, тиимэ иимэ үзэгты гээд, бүридхэл үгөөд, тиигээд лэ хаража байдаг лэ даа. Энэ «Магия под куполом» гэһэн шэнэ зүжэгөө Буряад Уласай аймагуудаар харуулха гү, тиимэ түсэб бии гү танда? Октябриин 6-да бидэ хадаа бүхы циркээрээ Агын тойрог ошохоо байнабди. Агын тойрогто хадаа Дулдаргын аймаг, Дулдарга дээрэ үзүүлхэбди хоёр удаа, Могойто дээрэ хоёр удаа. Тиигээд зургаа дахин Ага дээрэ. А ондоо нютаг можонуудаар? Ондоо нютагуудаар пока юун үгы байна. Ну, тиигээд түсэб. Түсэб байхагүй байна. Тиигээд ерээд лэ ябахал байхал даа. Нэгэ үдэрөөр там Ярууна ошохо, нэгэ үдэрөөр Захаамин ошоод ерэдэг, ябажал байдагбди ходо. А тиигээд һаяда үшөө ямар түсэбүүдтэйбта, ямар хото ошожо, энэ зүжэгөө харуулхабта, тэрээн тухай хөөрэжэ үгыт даа. Удаадахи түсэбүүд тухай. Һаяда мүнөө юумэнэй хадаа нэгэ шэнэ жэлдэ зорюулһан программа табихабди. Тэндэмнай хадаа баһа ондоо удха байха гээшэ, энэ программамнай, энэ мүнөө 26-да 25 жэлэйнгээ ой тэмдэглэхэ һанаатайбди. Тиигээд эндэмнай хадаа Монголһоо манай түрүүшын багшанар ерэхэ гээшэ. Тиигээд Монголһоо нэгэ менеджер ерэхэ. Тиигээд Узбекистанай циркын дарга ерэхэ, Саха-Якутиин дарга ерэхэ, Казанска циркын дарга ерэхэ. Тиигээд лэ тэдэ хүнүүд ерээд хараад, тэдэ уриха юм даа гэжэ найданабди ехэ. Тиигээд шэнэ жэлдэ ондоо удхатай шэнэ программа табихабди, залһаа ерэжэ, мүнөө хадаа хаана тэрэ программаяа үзүүлхэбибди гэжэ тэрэ ордон бэдэржэ байнабди. Түсэбнай ехэл даа олон. Тиигээд энэ «Магия под куполом» гэһэн зүжэг тухайгаа манай харагшадта үшөө дахин хэлыт даа, хэзээ болохоб, хаана, хэды сагта, хаана биледүүдые абажа болохоб? Улаан-Үдэ, парк Орешковын, юу, парк Орешков соо, суббота, воскресенье, суббота 12-һоо нэгэдэхи зүжэгнай, 3 сагһаа, воскресеньедэ 12-һоо. Тиигээд 28-да дүүрэхэбди. Ерэжэ, Улаан-Үдэ хотынхид ерэжэ үзэгты, ехэл һонирхолтой, шэнэ нюурнууд байха, шэнэ номернууд, шэнэ костюм, бүхы программнай хуу шэнэл даа, ерэжэ харагты, үзэгты, хүлеэжэ байхабди. Наһанай хизааралта бии гү? Үгы, хамаагүй. Манай юун, 0 плюс. За. Биледүүдые хаанаһаа абажа болохоб? Биледүүднай тэрэ шапито соо, майхан соомнай хуу худалдажа байдаг, тэрэ касса гээд байха. Тиигээд кассы.ру, хуу интернет соо хуу бии л даа. За, танда ехэ баярлаа. Манай студида ерэжэ, энэ шэнэ зүжэг тухай хөөрэжэ, удаадахи түсэбүүднай хуу бэелүүлэгдэхэ гэжэ танда хүсэхэ байнаб. Баярлаа. Һайн даа. Иигээд, хүндэтэ харагшад, «Манай саг» гэһэн дамжуулгамнай дүүрэбэ. Мүнөөдэрэймнай айлшан Буряад Уласай гүрэнэй циркын ахамад һоригшо Буянта Цыренов байгаа. Дахин уулзатараа баяртай.